Mis queridos y jóvenes amigos, pequeños lobos de nuestra gran manada, prestad mucha atención. Para que un muchacho deje de ser un inexperto lobezno y se convierta en un verdadero lobato de pura sangre, debe conocer, entender y practicar en su vida diaria la ley de la manada. En la selva hay criaturas como los monos Banderlog, que son el pueblo sin ley, son charlatanes, sucios, anuncian mucho lo que van a hacer, pero nunca hacen nada y se la pasan saltando sin orden ni propósito. Nosotros, en cambio, somos el pueblo libre y sabemos que sin ley no hay verdadera libertad. Por eso, con la gran ayuda de mi buena amiga Vera Barclay y tomando como inspiración el libro de las tierras vírgenes de nuestro amigo Rudyard Kipling, establecimos un código maravilloso para vosotros. La ley del lobato es muy sencilla, consta de tan solo 2 artículos fundamentales que podéis recordar y llevar grabados en vuestro corazón, pero que encierran el secreto para forjar un carácter inquebrantable. Primero, el lobato escucha y obedece al viejo lobo. Allá en lo profundo de la selva, el viejo lobo, Akela, es sabio, inteligente y sabe exactamente qué es lo mejor para que la manada tenga éxito en la caza y sobreviva. Por ese motivo, todos los jóvenes lobatos le obedecen siempre con prontitud y sin hacer preguntas. Y lo más importante, mis muchachos, obedecen las órdenes del viejo lobo, incluso cuando él no está presente para vigilarlos. Lo hacen porque es el deber de cada lobo jugar el gran juego honradamente. En nuestras manadas, el viejo lobo no es otro que vuestro Akela, vuestros padres y vuestros maestros. Un verdadero lobato obedece sus instrucciones y consejos, lo vean o no lo vean, porque confía en que ellos desean lo mejor para él y porque siente el honor de satisfacer los deseos de sus mayores. Segundo, el lobato se vence a sí mismo. O como a veces decimos, el lobato no se escucha a sí mismo. Imaginad a un pequeño lobo en la selva que corre tras una liebre para conseguir comida para su manada. Pronto se siente fatigado, le duelen las patas y desea abandonar la casa para irse a descansar. Pero si es un buen lobo de nuestra manada, no piensa egoístamente en sí mismo, ni cede a su propia debilidad. Continúa la caza hasta el final, intentándolo una y otra vez con enorme tenacidad, hasta que la liebre está más cansada que él y logra su objetivo. De la misma manera, en vuestra vida diaria, os encontraréis con tareas que os parecerán difíciles, pesadas o aburridas, como aprender a nadar, hacer un nudo complicado, ayudar en casa o estudiar una lección. Si pudierais hacer vuestra propia voluntad, seguramente os gustaría dejar el trabajo a medias y salir a jugar. Pero un verdadero lobato se vence a sí mismo. No escucha a su pereza ni a su capricho, sino que domina su cuerpo y su mente para continuar haciendo lo que se le ha mandado. Él hace cuanto puede y ensaya una y otra vez hasta que alcanza el éxito. Por lo tanto, mis pequeños hermanos, si queréis crecer para ser hombres fuertes y ciudadanos útiles, comenzad desde hoy mismo acatando esta sencilla ley. Juntos y bajo nuestro lema haremos lo mejor, os estaréis preparando en el seno de la manada para algún día abrir bien los ojos, ganar vuestras espuelas y convertiros en gloriosos scouts. Como diría Akela desde la roca del consejo, buena caza a todos aquellos que respetan la ley de la selva.